Ɛ nir malä kɛ nhiam kä nath diaal in kɔn tin ba ruac ni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛ ti kɔn kɛ breaking news mi go̱o̱r ɛn ɣöö dee lat yɛ kiɛ dee yɛn liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Riɛk mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Juba thiaŋ. Kua jɛ lɛ jek ɛn walɛ, nɛmɛ jɛn da̱a̱n go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl. Ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ wun wärä mi ca näk ɛ ja̱a̱ŋ rɛy wec kä Juba. Ban duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n näk kɛ jɛ ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl kiɛ ŋu mi cɔɔdɛ la̱a̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ca lat kɛ jɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n derɛ jɛ nyuak naath tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee ruany ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cu guäthni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ mal wä thi̱n. Ban lɛr ɛmɛ, banɛ jɛ cu liŋ a gɔaa. Ku subscribe kä ku notification bell ku jɛ tuany, kɛ ɣöö bi ti̱ti̱ cua mal a cup kä ji̱. Kɛ nhiam ɛ kɛn kɔn wä rɛy lɛr kä mi ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ŋa̱cnɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö rɛy wec kä South Sudan ciɛ safe kä nɛy diaal in kɔn ci la Nuääri. Ɛnɔ tëë nɛy ti guic kɛ jɛ ɛn ɣöö wëë gua̱a̱k kɛ kɛ nɛy ti kɔn in cuŋ kɛ ja̱a̱ŋ kiɛ nɛy ti kɔn in cuŋ kɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit. Ɛnɔ guic kɛn ɛn ɣöö wä kɛ gua̱a̱k. But ɛn täämɛ cɛ tuɔɔk kä ɣöö, kuakä target rɛy wec kä Juba. Mɛn banɛ kulɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö dee raan dee rɔɔdɛ tɔ̱w kiɛ dee rɔɔdɛ gaŋ kä ruaadɛ nɛmɛ dee wä kä yɛn nɛy diaal kɔn tin dɔ̱ŋ guic ɛn ɣöö wä yɛn ɛ gua̱a̱k kɛ Kiir Mayardit. Kiɛ nɛy diaal kɔn tin ci nhɔk ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn ruac in ti kɔn lat kɛn Nuäärä dee kɛn kɛ liŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ banɛ mi ci rɔɔdɛ la̱a̱dɛ banɛ jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn cɛ jek kɛ jɛ kiɛ ca nuŋä kɛ jɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ jɛ nyuak ɛ yɛ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n cɛ bi rɛy kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ lɛr banɛ lat kiɛ mɛn banɛ liŋ, kɛ mɛn da̱a̱n ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ nɛy tin kɔn tin, ci lɛr ɛmɛ cɛ cop kä kɛ kiɛ ci kɛn ɛ nɛn. Ca lat ɛn ɣöö ci kumɛ Kiir Mayardit la diecnikiɛn wa cikɛ wut Nuäärä, ci kɛn ɛ näk ɛn wut Nuäärä mɔ cual ciötdɛ i̱ John Gatjaŋ. John Gatjaŋ jɛn ɛ wut Pangak, ala wut Nuäärä kä Pangak, jɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ca lat kɛ jɛ. Ca lat ɛn ɣöö, na̱kɛ jɛ, thiaŋ, ɛnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n kiɛ thiaŋ kɛ jɛ, but ca lat ɣöö dee raa thiaŋ, jɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn ca lat kɛ jɛ nɔnɔ. Dee näk thiaŋ, wa na̱kɛ jɛ thiaŋ kɛ wäär, ɛnɔ cua puɔ̱nydɛ cua jɛ cu wä yɔr, kä Ko̱r William. Dɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi te rɛy Juba ɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee yi ta̱a̱, dee yi Ko̱r William dee ri ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱a̱ndiɛn. Ko̱r William, jɛn te rɛy wec kä Juba gua̱a̱th ɛn thiee kɛ Mister Manin, kä Central Equatoria. Jɛn gua̱a̱th da̱a̱n ɛn ca jɛ wä tɔ̱w thi̱n ɛn gua̱a̱th mɔ kiɛ ca jɛ wä yak thi̱n lo̱ ca yak ni jɛ. But, kɛ ruac da̱a̱n ca lat gua̱a̱th ɛmɛ wa ci na ruac kɛ Taban Deng Gai, ci Taban Deng Gai wa cɛ lat ɣöö nɛnɛ nɛy ti kɔn tin na̱k kɛ wut ɛmɔ i̱ kɛ nɛy ti cɔal kɛ unknown gunmen. Ɛnɔ, kɛnɛ lar nɔ kɛn kɛ decni, Kiir Mayardit, kiɛ kɛ decni, SSPDF. Ɛnɔnɔ cɛ lar nɔ kɛ unknown gunmen rɛy wec kä Juba kä nakä ni gan Nuäär kä nɛmɛ wa mi cɛ lar ɛn Taban Deng Gai rɛy wec in wi̱nɛ mi Taban Deng Gai ɛ Vice President rɛy wec kä South Sudan. Ɛnɔnɔ, cɛ lar nɔ kuec kɛ nɛy ti kɔn ti näkä. Kä mɛn tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ram da̱a̱n ɛn dɔ̱ŋ nɛy ti kɔn in dee jɛ näk kɛ Nuäärä mɛ wa kɛ ji̱ National Security ala dee ni SSPDF kiɛ South Sudan People Defense Force. Tëëk ruac mi ca kulɛ lat mi kulɛ nyuɔth ɛ gɔaa ɛn ɣöö riɛk ɛmɛ, lätdɛ ja̱a̱ŋ ala thuɔ̱k kiɛ lätdɛ dee ni tin kɔn tin lo̱kɛ Nuääri ɛnɔnɔ. Wa dee ni, kɛn ti kɔn tin, na̱k kɛ wut ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ca lat kɛ jɛ. Wa John Gatjany, John Gatjany, cɛ mɛ John Gatjany. Ɛnɔ, John Gatjany, ɛ wa jɛn, ɛ wa ca jɛ kɛp ɛ dec ni tɔ̱tɔ̱ la dec ni National Security rɛy dhuaar ɛn da̱a̱n tëë thi̱n. Ɛ wa ka̱p kɛ jɛ kɛ pay wä, mi nyuɔ̱n jɛn ɣöö, dɔ̱ŋ dee ra pay rɛw, ɛnɔnɔ, kiɛ bikɛ pay diɔ̱k ɛmɛ. Ca lat ɣöö jɛn gua̱th ɛ ka̱p jɛ thi̱n. Ɛ wa pan kɛ thiaŋ kiɛ kɛ wäär cua puɔ̱nydɛ cua cu wä kuany, kä Ko̱r William kiɛ kä Ko̱r Carɛ ca jɛ yäk thi̱n. Nɛy ti kɔn ɛ yäk, kɛ ja̱a̱ŋ kiɛ ji̱ National Security. Ruac ɛmɛ jɛ ruacɛ da̱a̱n ɛn cä liŋ kiɛ mɛn ca lat. So, derɛ gua̱a̱n ɣöö dee nɛy diaal kɔn tin te rɛy kä Juba dee kɛ rut in tit ɛnɔ. Kɛ ɣöö nɛy ti ti dee kɛn wä jek bä gua̱a̱th da̱a̱n ti thi̱n, dee kɛn ji̱ kɛp kä thilɛ mi dee lɛl. Kɛ ɣöö kɛn ti kɛn kɛ power ɛn tämɛ ɛn mɛ go̱r kɛn mɔ dee lɛt, dee kɛn lät kä Nuääri, dee kɛn yi̱k la̱t. So mi ji̱ ram mi la ruacni a cam ni wen ca ji̱ dee luek kä to Jubɛ cɛ gua̱a̱k kä ji̱ kiɛ rik kɔn tuɔɔk kä to tuɔɔk kɛ ji̱n ram mi la Nuäär kiɛ dee riɛk dee riɛk jek. Guic jɛn ɣöö ji̱n mi ruac yɛ gua̱a̱k kɛ nɛy ti kɔn la ja̱a̱ŋ tin te rɛy wec kä Juba. Ɛnɔ kiɛ ruac kɛ kum Kiir Mayardit dɔ̱ŋ yɛ ji̱ ram mi gɔaa, ci ji̱ ram mi gɔaa. Ŋɛth ɛn ɣöö nɛy ti ŋuan kä kɔn diaal, ti kɔn kɛ mɛnh kä ja̱a̱ŋ ŋäc kɔn, ti kɔn kɛ mɛnh kä Di̱ŋka. Banɛ mɛ cä nyuuth ni jɛ gua̱a̱n ɣöö, dɔ̱ŋ dee raan dee ŋäth dee cu ŋäth dee ti thi̱n. Mɛɛt bä dɔ̱ŋ dee raan diɛn, dɔ̱ŋ cɛ dia̱ mɛɛth dee ji̱ moc kɛ riɛk, ci mi tuɔɔk nɛmɛ. So, tëë thi̱n nɔmɔ. Mɛɛt nɔmɔ Cɛ jiɛk ɛn ɣöö dee ram mɛɛdu, but ɛn ɣöö bi te against Nuääri ku bä bɛ jɛ ni ciaŋ bä. Bi ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö cuɔ̱ŋdu kɛɛl kɛ Nuääri dee ji̱ tëëk bi gua̱a̱thdan ti thi̱n. But mi dhɔɔdi kɛ kɛ ti̱ti̱ ti la lat kɛ ti̱n kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee raan dee rɔɔdɛ gaŋ. A jɛn dɔ̱ŋ dan dɔ̱ŋ dee riɛk dee ilɛ wä jek kɛ jɛ. So ram ɛmɛ kiɛ wut ɛ ca näkɛ cualɛ John Gatjany, ɛnɔ, wut te Nuäärä kä Pangak, jɛ ram ɛ dan ca näk kɛ ji̱ National Security, kä ca puɔ̱ny ca jɛ yuɔr kä Ko̱r William kiɛ kä Ko̱r Car rɛy wi̱c in wi̱nɛ mi. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ŋotdɛ go̱rkɛ jɛn ɣöö ba ta̱a̱dan tuɔɔkɛ jɛ ba jɛ ŋa̱c, but mi ca lat ni jɛn ɣöö ca jɛ näk kɛ wa Taban Deng Gai jɛ, cɛ lat ni ɣöö nɛnɛ. Ala Vice President Taban Deng Gai jɛ, jɛ ram ɛmɛ mi nakä mɛ, i̱ näk ɛ nɛy tin cual kɛ unknown gunmen. Unknown gunmen dee kɛ cup ben dee te wa raan wa jɛ kɛp kɛ nhiam kä cua jɛ yiɛn kä cua jɛ wä näk. So nɛmɛ jɛn dan cɔɔt ɛ la̱t. Ɛn i̱ go̱rɛ jɛn ɣöö bia nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Di yɛ jiök ɛn ɣöö tiɛɛt rɔ̱dun rɛy wec kä Juba gua̱thdan tin thi̱n. Ɛn bia tekɛ mal ban nyɔk jɛ kɛ lɛr diɛn, bye bye.